Oh, helo. Menai dwi. O, Menai. Be ti'n neud yn Fuse? Wel, ar y funud dwi'n gwneud chydig o stampiau. So, dwi wedi bod yn defnyddio'r laser cutter i engreifio mewn i eco rubber i creu stampiau bach i promotio Fuse. Oh. Yeah. So, be ti'n neud pan ti ddim yn Fuse? Dwi'n dylynydd ar bach artist, I suppose. So dwi'n rhoi gamwaith a dwi'n neud lot o lluniau. So, pa un o hyn ydi peiriant gorau chdi yn Fuse? Wel, dwi wrth y modd efo'r laser. Dwi sort of hwn nes i ddechrau defnyddio pan nes i mynd i gofod creu gyntaf fi. Dwi'n neud gyd o gamwaith fi gan defnyddio'r peiriant yma. So, be di peth fwyaf cool ti di neud mewn gofod gwneud? Wel, cwbl o misoedd yn ôl nes i wneud tlws i ysgol Glaneuthwyn, so nes i iwsio'r laser i wneud mould ar gyfer epoxy resin, so wneud fatha rhywbeth yn edrych yn math o gwydr. It's really cool. Be di dy hoff beth di am Fuse? Dwi'n gweud licio fod ti'n gallu gael bob math o bobl yn dod mewn. Dwi'n gweithio efo lot o gwahanol syniadau, so dwi'n bod yn gwneud t-shirts a mugs efo busnesu, ac fatha, nes i really enjoyo gweld efo'r sublimation trends yn gael ei roed ar tails, mae'n really cool. Ia. So, dyda un ffaith diddorol amdano chdi dy hun? Mae'n rili beth i feddwl fan hyn, ond dwi'n rili licio gwneud lluniau, so dwi'n dechrau gwneud lot o lluniau o sgidiau ar y funud, it's really weird. Be ti'n feddwl ydy'r cam syniad fwyaf cyffredin am gofod gwneud, neu misconception? Dwi'n meddwl bod nhw'n gallu edrych yn rei alien, ond fatha bod gyda'r machines yma sy'n gwneud lwyth o pethau diddorol. Ond mae yna lwyth o croeso yma a pobl yma i helpu chi creu syniad chi. Gret. So, be all pobl ddisgwyl yn un o dy sesiynau di yn Fuse? Dwi'n rei laid back na, easy going. So just mynd ar pes dysgu chi a helpu chi efo syniad chi. So dwi'n reit relaxed atmosphere, really. So pryd wyt ti yn Fuse? Dwi wastad yma ar dydd Mercher a dydd Sadwrn, weithiau just ar amseroedd gwahanol, really. Diolch yn fawr, Menai. Cool, diolch, tro.